Hello, jotono no sanja kaham, kha khlai kaham no tongbaina hinwi. Hwnkhe tini phaiphiyokha norokni kisasa confusion tongmani clear khlainani hinwi, omo wngkha swkango chwng PGT, Kokborok PGT je TET exam wngwi thangmani. Aboni answer key, tabuk phano final answer key nongkhorya kho, hai phano ang kaisa kainwi je ang manmani, je ang saimanmani, abono ang saklaikha. Hwnkhe tabuk kwbangma student ba kwbangma candidate rokni bisingo kwbangma kha hamlaiya, kwbangma borok uanalaijak, mwtaino surilaijak, Kaitor simino sinai, mwtai simino saiman sinai. Ahai kwbangma bororokni comments ba kwbangma bororokni phone calls manmani bisingtwi ba norokni comment koyekta nukmani bisingtwi ang tei kisa norokno clarification khlainani ma phaikha. Kaisa kainwi ang ani bo jora kwrwi adino horo se rimansio, hwnkhe ang bo aswk kaham khe naimanliya. Answer key manwi no rwnani ba no kubui bango, 150 ta question thwng tongmaya. Hwnkhe question kaisa kaisa no nai thangnani, hwnkhe abono saklainani answer, hwnkhe abo kisani kok ya. Hwnkhe taklai to chwng saimankha, hwnkhe kwbangma question rok agini hai wngliya ba kwbangma question rokno confusion question, kwbangma question rokno very very tough wngkha, hwnkhe baksa student rok rigwi se manliya hinwi khwnao, baksa student rok to haino rigwi kabukha ahai rok, hai phano exam to kaham kwrwng kheno paikha. Hwnkhe abono answer key tei salsa salnwi rokni yagulo chwng nugwi mano final answer key ba tentative borokni je official ni website o nugwi mano. Phiya ang je rwkha, kaisa kainwi ang je manmani rwkha, hwnkhe oroni bisingo ani bo tabuk ang doubt clear wngkha, ani bo kaisa kainwi wrong sajakha, hwnkhe abo ang norokno puilano sorry sano, norokni tabuk baksa chaya wng tongmani chai thangmano, baksa chajak wng tongmani chaya wngwi thangmano, aboni puilano ang nakar sano. Hwnkhe ang tabuk tei kaisa kainwi je nukmani, je norokni comment bai nukmani, hwnkhe ang bo nai naiphikha, hwnkhe ang bo norok bai agree no wngkha. Hwnkhe bo borokno challenge khlainani ba bo hai rok question rok kisa confusion tongwi mano, aborokno chwng tini salainai hai ta. Hwnkhe ang o jagao chwng nugwi mankha ba ang nugwi mankha, answer key chaya rok bo wngwi mano, abono chwng kisa nailai hwnkhe ani oro ba ukorok to tong question no borjani ang kujakha, question no borjani omo da wngkha, question borjani najakha, okay, omo no wngkha na. Hwnkhe o jagao no chwng mankha 89 question number, abo chwng tabuk tei kisa swrai swrai khlai 89 no tamo tong naigena. 89 question, 89, 9, 89, 89 biyang thangkha, 86, 87, 89. Hwnkhe o 89, ang aphuru kaham khe naijakliya. Hwnkhe o question no chwng kisisa kha mithikmani tongwi mano. Hwnkhe o question no tangwi kha mithikmani tongwi man, hwnkhe o jagao chwng tamo nukha, omo kaisa Bigrasa Kereng Kothomani. Wa bepari tamgwi bwslano koborno waija khna hwnwi wan guk hwnwi se phaio. Hwnkhe o question wan guk hwnwi se phaio. Hwnkhe wan guk hwnwi Kokborok kunu kokthai chaya. Hwnkhe o question no chwng jodi challenge rwkha, hwnkhe omo star mark wngnani chances tong. O question, wa bepari no, aiko bwslano koborno waija khna hwnwi wan guk. Wansugo hwnmani wan guk wngwi thangkha. Hwnkhe omo question chaliya. Hwnkhe aboni bagwi rajani bwsajwk bai kaijaknai hwnwi samano khnaui. Saman khnaui. Omo kwbangma borok spelling rok chaya no. Tobo chwng romwi nakha omo answer wngkha na hwnwi. Kintu omo jodi wan guk wngwi tongkha hwnkhe omo kunu meaning se chaliya. Hwnkhe aboni bagwi o question star mark thangnani banta ba star mark thangwno hai. Omo to chwng wansuk hwnwi no pori tongo, kintu oro to banan wan guk se wngwi tongo, hwnkhe aboni bagwi norok jodi omono challenge rwkha hwnkhe omo star mark jotono 1 mark mannani banta ba mannai. Ahai khe wansugo hai te oro tang hwnkhe o jagao obo question wan guk se kai tong sio kaisa kokthai. Hwnkhe aboni bagwi joto question bad wngnani chance tongo o eko 89 question, hwnkhe oro star mark manani banta hai je chaya rok borokni tabuk 1 mark manwi thangano, jotono omo star mark mannani chances tong kha, hwnkhe norok obono answer key phaimani logi logi no norok obono challenge khlainani nailai di hai ta. Tang hingkha hwnkhe omo spelling chaya wngwi tong khe baksa none of this rok wngkha na, baksa siring ode kano nugwi rok na kwbangma borok bwle baksa omo rwkha na, baksa omo rwkha na hai ta, hwnkhe omono norok okonani khlai di, haito challenge rwnani khlai di, je chaya answer key rwphuru je chaya manjaknai rok norok khoroksa je challenge khlainai rok khlai manani hai ma tongo. Hwnkhe aboni yagulo chwng tei kisa 91, 91 no kaisa chwng o jaga, okay. Obo kerang bai mwswini kerang kothomani kaisa bwtang. Omo norok comment khai salaikha, ang bo phatsa khe naijakliya, hwnkhe o ang abo simi se muitu man tongo je biring bwthai chai phaimani bagwi ikono jolijagwi ukumani kathonwi rwphaimani. Mwswi masa ok pungsa khe tamo chawi tongthokjagwi bareng bareng khe hongwi tongja hwnwi pungwi tongmani ta. Hwnkhe ang obono khe o je biring bwthai chanai ukono se uansugwi tongsio, abono kerangno se muitu manwi tongsio. Hwnkhe aboni bagwi ang oro none of these hwnwi sakana. Hwnkhe oro mwswi se ok pungsa khe tamo chawi baharwi tong ba pungwi tong hwnwi phai. Hwnkhe aboni bagwi o jagao ang uansukha, o jagao norokni je samani abono soi amlai bai boira bwthai hwnmani, oro amlai tei boira bwthai omono wngkhana hai ma tongo norok je samani, hwnkhe obo answer C se wngnai hai ta, ang je bwskango samani abo chaliyana hai ma tongo. Tang hingkha hwnkhe oro mwswi se tamo chai amlai tei boira bwthai chawi toreng toreng khe hongwi tongjao hwnwi. O biring bwthai, amlai bai boira bwthai hwnkhe C wngkhana answer hai ta. Hwnkhe aboni yagulo tei 134, 134 bo kaisa complain sokbaikha, hwnkha hwnkhe tabuk norok 134 bo naimanano, 134 o tamo phaikha, 133, 34. Hwnkhe o jaga bo ang phatsa khe khel khaijakliya, hwnkhe norokni je samani omo thikno tongo, koyekjon ano comment khlaikha ba saokha. Goron swnamna bagwi thepajaknai wakhlai kainwi wngkha, hwnkhe oro wakhlai se sano. Hwnkhe oro to ko to wasa se wngo, wngkha hwnkhe aboni bagwi o A number answer ya. Ang je A number answer hwnwi samani, abo A number answer ya. Obo tabuk o jak bai lwlwk se wngsinai. Jak mane no kaijak eba phaijak eba kormo lwlwk eba kwlwlwk rok hwnwi samani ta. Hwnkha hwnkhe o jagao o B se answer wngnani chances tongo hai ta. Hwnkhe ang thangnai je saphuru abo kisa wrong sajakna hai ma tongo. Hwnkhe kintu goron kokthai swnamnani bagwi bobo manwi nang khe to korok wngo, kotor hwnphuru rogo. Hwnkhe ko to kintu wasa se wngo khe jak hwnkhe wakhlai, hwnkhe bo oro sanmani hwnkhe wakhlai mamang se sano. Hwnkhe aboni bagwi oro jak bai lwlwk, lwlwk wngkha kormo lwlwk. Hwnkhe kormo kaisa colour eba goron kokthai abo lwlwk wngwi thango, hwnkhe aro thepajakmani hwnkhe obo answer B se wngnani chances tongo hai ta. Hwnkha hwnkhe norokni tabuk baksani taisa komi bai no, baksani taisa bari phiwano. Hwnkhe abo tabuk norok nailai di ta, saboni chai tongkha, saboni chai wng thangkha. Hwnkhe to ano to jolijak tongwi mani, tani hai khe sa, hai khe sa hinwi. Ang kunu khaina kwrwi norok se exam rwi phailaikha. Hwnkhe final answer key naising di, tobo ang bo chaya sakana hai ma tongwi, norok teisa clarification rwnani bagwi phaiphikha hai ta. Hwnkhe aboni yagulo 143 bo kaisa complain sokbaikha, 143. 143, iko 143. 143 tolani bo wakhlaino kokchwlwi bai thepaya khe tangjaknai khlai halok wngwi se maya. Hwnkhe ang obono jwk hwnmani ang oro jak se nugwi tongo, jak. Hwnkha hwnkhe oro chwng tokhirai chibuk masa bwtharkha. Hwnkhe tokhirai bai chibuk masa bwtharjak kha hwnwi wngnani kok ta. Hwnkhe ang oro jwkno se jak nugwi tongo. Hwnkhe a dino ang bo phat phat nukliya. Hwnkhe aboni bagwi o jagao answer o jak, o je B rwmani obo chaliya. Oro none of these omo se answer wngsinai. Tangwi hwnkha hwnkhe oro kokchwlwi bai hino, hwnkhe kokchwlwi mane to verb. Verb o jak thepajago. Jemon tokhirai chibuk masa bwtharkha, hwnkhe tokhirai bai chibuk masa bwtharjak kha wngnani tongmani ta. Hwnkhe o jak thepaya hwnkhe khlai halok wngwi se manya. Hwnkhe aboni bagwino o jagao ang o jwkno se jak nugwi tong. Hwnkhe oro tabuk omo jwk se kaham khe naiba omo jwk se wngjak. Hwnkhe omo chaliya, aboni bagwi obo none of these wngnani kok. Hwnkhe o bai no baksa salaio, hwnkhe bai tomo kokchwlwiya, bai tomo kosi khlai iko ta, halok bonai mean preposition. Preposition je with hwnmani abo se. Hwnkhe omo bo to nango, kintu oro to kokchwlwi bai thepajaknai hinwi sao, kokchwlwi bai thepa ya khai hinwi sao, hwnkhe kokchwlwi bai o jakno thepajaknai, oro jak kwrwi, aboni bagwi None of this bini answer very very chances wngnani tongo hai ta. Hwnkhe tabuk norok final answer key naising mano, tabuk khe omo wngano hai ekdom 99%. Hinkhe 134, 134 sa salaikha, 134 bo chwng tei kaisa clarification khlainani oro. Omo saka bla na, ko bai, omo saka, 134, 143, hinkhe 111, kaisa 111. 111 no twi bo kaisa complain sok paikha, hinkhe uansugwi naima bo motamuti thik no hai. Hinkhe obo kubuni khorokni kebono mungsaswk tangna bagwi dagi phuru gwdaljak kokchwlwi bai thepajakna wakhlai wngkha hwnwi ang oro D hwnwi samani. O D answer chaya phano wngwi mano, oro none of this wngnani chances tongo. Tangwi hwnkha hwnkhe kubuni khorok mane third person. Third person no dagi phuru chwng je Nitai sir ni boi ni mote rogo hwnkhe thun rok kaisa thepao, thun hwnwi. Jemon bo chathun, hinkhe bo mane third person, bo chathun, bo khaithun, bo romthun. Hinkhe bo romdi, amtwi rok chwng saya, bo romdi rok hwnwi chwng jibon saya. Ang romdi, nwng romdi, ba nwng tangdi, nwng chadi rok hwnwi mano. Hinkhe bo chadi rok chwng jibono hwnwi manya. Hinkhe bo chathun, aphuru thun rok thepao ta. Hinkhe aboni bagwino o jagao none of this thun kwlaiya kwlai thotok tongmani. Hinkhe oro thun kwrwikha. Aboni bagwi oro none of this wngnani very very chances hai ta omo third person ni mungsaswk samung dagina phuru. Bo chathun, bo khaithun hwnmani hai ta. Hinkhe omo norokni answer rok tabuk saka tola rok wngbai ni baksa ni hai ta, baksa chaya wng tongmani chai thangano, baksa chawi tongmani chaya wngwi thangnani chances. Obo to ang si sako, asol borokni website o jephuru phaio, aphuru norok naidi hai ta, aphuru tamo wng naidi. Tomo ang koyekta clarification ma khlaikha, tang hwnkha hwnkhe ang bo omo chaya hai khe sai mankha, aboni bagwi norokno saka. Hinkhe tei kaisa, o je kokrwbai o phaimani, hinkhe to ang oroni to kaisa norokno san saka challenge bobono rwnai. Challenge kaisa phaijak norokni o je word formation. Word formation hwnwi norokni kuno kwrwi je khumbar bai tambo hwnwi kaisa tongmani. Abo to norokni uko kusu kwrwi, mane syllabus o kusu kwrwi ta, hinkhe aborok phaijak. Hinkhe aborok norok answer key manma logi logi no aborokno challenge khlai mano. Baksa ni to chai tongna. Hinkhe abo out of syllabus ni hinkhe norok aro bo tei uko manwi mano, tei ek ek manwi mano, jotono manwi mano. Biyang thangkha abo bwswk number o wngkha tongradi. Ang nai tongo abono. Boro jani wngkha ang bo kaham khe naijakya hai ta. Oi, koi kamo. Kokthai bai kokthai thepaui, kokthai kwtal swnamjakmani phunukmari kainwi wngkha. Kokthai bai kokthai thepaui hwnwi wngkha hwnkhe, kokthai bai kokthai thepaui hwnkhe to abono to chwng word formation hwnwi hwno. Hwnkhe word formation o kunu kusu kwrwi. Hinkhe borok khai, borok hinkhe norokni jodi syllabus naikha wngkha hwnkhe, omo tamni syllabus wngkha, omono. Borok wngkha hwnkhe kokthai bai kokthai thepaui hinkhe ba oro pungmung sungmung rok hwnwi Kokborok kokthai, sakni kokthai, hai kokthai, omorok Kokborok kokthai hinwi si rwo, hinkhe omo to omoni kuya. Hinkhe oro word rok hwnwi chwng kunu nukya hai ta. Jodi word rok hwnwi tong phano kisa consider le wngwi mankha mung khe, kintu chwng omono saimani tongo, omo word formation, hinkhe norok omo challenge ri mano. Omo word formation, kokthai kwtal swnamjakmani mane word formation. Hinkhe word formation rokni norokni kunu syllabus kwrwi, hinkhe omorokno 110 number no norok kaisa challenge rwui nai mano hai ta, omorok rwi mano. Hinkhe ang tei kaisa samani hwnkha hinkhe o je last ni omono bo norok rwi mano. Samung mungsa se tangwi wngma kwlaikha. Tamo wngwi wngma kwlaikha abono romwi maya wng tongphuru sajago. Nobar kwrwi wasokni nangya, nokha somoso watwi to waya, damra maitang chekhra mungthang. Hinkhe omo to kokbokhiri eba proverb se khobjak. Oro ni je option tongmani, omo jotono kokbokhiri khobjak. Hinkhe do aboni bagwi jodi none of this hwnwi ri rikha hwnkhe borok answer ri rikha hwnkha hwnkhe tobo chawi phano mano. Hai phano kintu o question rok omo hai khe Ani mote hingka hingke omo question swngmani, proverb ni question swngmani hai. Hingka hingke proverb norokni kwrwi eba kokbokhiri norokni kwrwi. 149 obo norok, norok kisa challenge rok rwlai di. Tangwi hingka hingke jeswk challenge rok rwo borok teibo ulo question khlainani kiri korongnai haino lagajin question khlai kheno wngla. Agi rogo question phaio Kokborokni bo script Tipra hapang bai gosijak kha rok hinwi. Hinkhe ko je Bangla script hwnkhe bo jaga swijak tongba je Kokborokni bagwi Bangla script gosika hinwi. 16 rogo phai thanga, ayang 18 rogo 2 bosor bosor din phai thanga. Aphuru to candidate kom, candidate se kwrwi, kebo challenge rwnai bo kwrwi. Hainse pass, kunu se competition kwrwi. Hwnkhe ang 2 man bo pass, 50-60 man bo pass. Hinkhe a question no phai thangkha agi rogo. Norok nugwi manna, norok saimanwi tongna. Kintu tabuk aborok rwrwk glak, aborok rwkhai tabuk logi logi case wng laikha hai. Hinkhe omorokno norok challenge rwdi. Hinkhe tei kaisa Kokborokni puila kothoma bwsa bijap hwnmani, abono kaisa norok challenge rwlai mano. Tang hingka hwnkhe chwng Noresh Chandra ni boi se swkang mano. Noresh Chandra ni boio chwng Kokborokni puila kothoma bwsa wngkha Hathai Nogendro Jamatia bai swijak hwnwi chwng porima phai. Kintu Nitai Acharya sani boyo wngkha hwnkhe Kokborokni puila kothoma bwsa bijapni mung wngkha Dundrukma hwnwi hino. Hwnkhe chini Noresh Chandra sir no bo Kokborok Bhasha Sahitya Kromo Bikash o bijabo bo agino salangkha je Kokborok bai soi soi mane sosol ebo purnango hwnwi sajak, mane soi soi Kokborok bai simino swijak kothoma bwsani mung wngkha Dundrukma. Hwnkhe to oro to amo hai kunu swijak kwrwi. Hwnkhe aboni bagwino norok confusion nangkhana, norok baksa Hathai rwkha, baksa Dundrukma rwkha, ang bo abo kaham khe saimano. Wngnai no ta, chwng phano se o kok chwng hai khe no rwnai ta. O jaga o, bini boi ko. Puila Kokborok omo to norokni oro jotono tongmani hai ma tongo, hwnkhe o boi nai nai di. Eko boro tam sakha ba, Kokborok Soto Golpo. Hwnkhe Nogendra Jamatia Hathai pustikati prokashito hoi 1977 sale, kintu o 1977 omo bo chaya, 1978 si. Charti Kokborok Soto Golpo, Athukrai Hathairai Silpi Homchang. Duti Kokborok Probondo, Jamatia Lokobising Cherai Kailaimung bai Khitor. Eguli niye ei pustika Hathai sao, aborok bai Hathai. Kokborok sahitye etai prothom prokashito Kokborok Soto Golper Pustika hinwi swijak. Tamo buji kha ba? Kokborokni laibuma o obono puila Soto Golponi boi hinwi sao. Hai ta. Hwnkhe Semlal Debbarma no phaiphirukha, hwnkhe Semlal Debbarma Dundrukma ekti purnango Kokborok Soto Golper boi hinwi swijak. Hwnkhe Dundrukma hwnkha hwnkhe soi soi Kokborok bai simi swijak kothoma bwsa, mane kota sudu kothoma bwsa simi no hai ta. Hwnkhe o je koni aro bo to kothoma bwsa tongo, hwnkhe to abono khe bo swngnani nangmani soi soi Kokborok simi no sosol kothoma bwsa bijap bobo hinwi swngnani nangmani. Hwnkhe ahai khe swngya, direct norokno swngkha Kokborokni puila kothoma bwsa bijapni mung tamo. Saimano abo ur nangnaino hwnwi a je question khainai bo saida man maya. Hai khe no ri rwo hai ta. Hwnkhe aboni bagwino kwbangma borok oboni answer no baksa Hathai, baksa Dundrukma rwlaikha, abo wngnaino ang saimanwi tongo. Hwnkhe tabuk saboni ba chai tongkha, saboni ba chaya wngwi tongkha. Hwnkhe abono norok nukha hwnkhe je chaya wng tongnai rok iko. Kokborok kokrwbaio puila kothoma bwsani bijapni mung Hathai tongo, Adong tongo, Dundrukma hwnwi tongo, tei sakani thaisa phanai. Ang to norokno obono a dino sakha. Baksa Dundrukma rwi chai tongmano, baksa Hathai rwi chai tongmano. Hwnkhe jodi Hathai rwi chai tongkha hwnkhe Dundrukma rok chaya wngwi thangnai, Dundrukma chai tongkhe Hathai chaya wngwi thangnai. Hwnkhe je chaya wngnai rok challenge khailai di. Hathai jodi chai tongkha hwnkhe Dundrukma hwnkha hwnkhe Nitai sani bijabo swijak tongo. Dundrukma bina bijabo swijak tongo hwnwi Hathai chaya wngkha hwnkhe Noresh Chandra sani boi twlangwi norok ma phunuk lainai, ma kulainai hai ta. Ek ni bagwino chakri maya wngwi mano, dui ni bagwino maya wngwi mano. Hwnkhe aboni bagwino norok ready tongdi. Tamo khe cut off marks tabuk phaidi norok. Motamuti call khai naimani bisingo ba ano sahobaimani bisingo motamuti idea. Norokni cut off mark tongnai motamuti 120 theke 25 je manai rok. Borok motamuti asawi manjajao. 120 ni niche rok le saimanya, tobo Motamuti ayang 125 theke ayang 128 rok manai rok borok motamuti maya manthotok ma tong hai ta. Hwnkhe total to 75 ni bisingo 64 da na 63 da bwswk bo chakri twlangjaknai bwla. Hwnkhe aboni bagwi motamuti 64 borok bo kom ya. Haino mwkra mwkra wngnai hwnkha hwnkhe motamuti 120 theke 125 manwi tongnai rok norokni bagwi bo bwkhao kisa jaga, mane bwkhao kisa asai tongwi mano hai ta. Hwnkhe yang 120 ni niche rok le sai manliya, motamuti 317 jona da bwswk norok candidate. Hwnkhe aroni bisingo norok 128, 130 manai rok le manai no. 135 manwi tongkha, hwnkhe le mankha no. Ekdom waring waring wngwi tongwi mankha hai ta. Hwnkhe tobo 120, 22, 23 manwi tongnai rokbo norokni kisa bwkhao wariri khe mwnwi tongwi mano hai ta. Hwnkha hwnkhe do chwng answer key naising laisino, soi soi answer key buphuru phaino. Tobo ang je kisa misa chaya sajakma rokno ang norokno tini sawi rikha. Hwnkhe tabuk norokni saka tola wngkha hwnkhe angno ta hanjaja sidi. Ang chaya hai khe sama hani bagwi norokno tabuk clarification khlai phaikha hai ta. Hwnkhe tini aswkno wngsithun, jotono no kisa sanja kaham.